ӏейуэ си гуапэ хъуащ. Дэ дыкъуажэ цӏыкӏущ. Псоми образование дыхуейщ къэтщтэни. Хэт Налчик макӏуэри йоджэ, хэт Ставрополь, хэт Пятигорск. Итӏанэ псори унэм къокӏуэж. ӏейуэ илъэс куэдрэ мы школым дыпэплъати, мыбы дыщӏэмытуи, мис а ди школэ дахэ цӏыкӏум дуней ӏуэху едгъэзакӏэт, дгъэзакӏэт, къэбэрдейхэри къытхуокӏуэу. Нэгъабэ мыхъуу сытыгъэм ар Хьэлчкъуейм я бригадэм мис мыхуэдэ махуэшхуэр едгъэкӏуэкӏат, ӏейуэ дахэ ӏейуэ. А мис иджы нэхъри ди гуапэжщ, нэхъ цӏыху куэди зыхуэсащ. Къакӏуэ къакӏуэр псори ди благъэщ, хэт мыдэ къалъхуауэ зы щӏыпӏэ мэлажьэ, хэт зы щӏыпӏэ йоджэ. ӏейуэ фӏы ӏейщ ар. Нобэ хуэдэ махуэм, нобэ хуэдэ дунейм си щӏалэ. Цӏыхур зытщӏыгъуну хуейщ. Дауэ жысӏэн, дызэрылъагъуну хуейщ. Сыт сыти къохъу. Дэ ди хэкум, ди ди бзэгъум зэран ятщӏэу дыхуейӏым. Псори фӏы ӏейуэ екӏуэкӏыу, ахуэдэ Алыхьым и фӏыгъэкӏэ иджы йокӏуэкӏ. Дуней цӏыхуфӏи къэфшахэщ, дуней зэхэтхащ, фи къафэри, фи уджми псоми псори тлъэгъуаси. Алыхьым узыншагъэ къыдит, адрей дорэ пщӏондэ, къэкӏуэгъуэ пщӏондэ а зэманым нэхъри нэхъыфӏу фыкъедгъэблэгъэнщ, зэрытлъэкӏыу, дэ ди дей ӏейуэ дыхлебосольнэщ, ди щхьэ дыщытхъунӏым тек, абыкӏэ ӏейуэ фӏы ӏейщ дэ ди цӏыхур. Нтӏэ, дымащӏэми, ну, куэду зыдолъагъуж, цӏыху къакӏуэми, я гур къэтхьэхунэ дыхуейси, фӏы ӏейуэ фыдолъагъу, япэкӏи фыкъакӏуэ. Алыхьым узыншагъэ къыдит, итӏанэ дорэ фыкъакӏуэм фэр дыдэр.